Ema hotu iha direitu atu dada bandeira partidu polítiku. Importante labele empata ou fó obstákulu ba tékniku sira atu halo konstrusaun uma ba kbiit-laek. Tuirmai esplikasaun Provedór Direitus Umanus i Justisa, Virgílio da Silva Guterres. Dada bandeira, hanesan ha'u hateten dala ida katak la iha lei ne'ebé ke bandu ema dada bandeira partidu polítiku, ne'e sidadaun hakarak dada bandeira. Importante buat ne'ebé ke ami mós tau iha ne'ebá katak tenke fó informasaun ne'ebé klaru ba sidadaun sira, esplika ba sidadaun sira atu ninia espresaun dada bandeira ne'e labele obstakuliza fali ema tékniku sira atu halo konstrusaun. Nah, ida-ne'e buat ne'ebé ke mós ba benefisiáriu atu hatene katak se ita obstakuliza fali prosesu konstrusaun, ida-ne'e mós la di'ak. Entaun, ida-ne'e presiza esplikasaun husi parte kompeténsia PND. Entaun, ha'u iha karta ne'e husu ministru atu ordena kontinuasaun